Sen gene Şaban olacaksın. Olmaz olmaz, Şaban yok artık. Şaban öldü. Yok canım. Ne zaman öldü? Vah vah. Ben çok iyi adamdım ya. Sayın Kemal Sunal, yaşıyor musunuz yoksa ben hayal mi görüyorum? Gördüğünüz gibi yaşıyorum. Kemal Sunal öldü diye bir haber yayılmış. Yalan gördüğünüz gibi. Sayın vatandaşlarım, sizden özür dilerim. Ben ölmedim. Çok sevgili vatandaşlarım, beni hatırlayınız. Beni kesinlikle unutmayacağınızı biliyorum.